Mambuek malu paja ko mah, marusak namo kampuang paja ko mah. Walaupun paja tu dak kenal jo awak, sanak indak, keluarga pun indak, tapi dek awak tu tahu inyo tu urang Minang, inyo tu urang awak, ado maraso dak lamak di dalam ati awak. Laki-laki samalu, padusi saraso, saangek-angek urang badiang, labiah angek urang tapanggang. Tapi baitulah nurani urang awak di Minangkabau ko. Dek urang tuo-tuo dulu, ditanam di jiwa urang awak tu raso malu yang tinggi. Bahkan bukan cuma malu kapado diri sandiri, tapi bisa lo marasoan malu yang urang rasoan. Itulah kehebatan moral di Minangkabau. Contohnyo lah, sempat awak mandanga kaba, ado urang awak mambuek palakaro di nagari urang, mungkin inyo tu maliang ataupun bacakak dan lain sebagainyo, beritanyo viral dari sosial media, TV, bahkan menjadi bahan-bahan pembicaraan urang. Walaupun paja tu dak kenal jo awak, dunsanak indak, keluarga pun indak, tapi dek awak tu tahu inyo tu urang Minang, inyo tu urang awak, ado maraso dak lamak di dalam ati awak. Kadang mancaliak judul se barulah alah malu, rusak namo kampuang paja ko mah. Tapi tahu ndak, itu yang urang awak ado raso malu tu yang tinggi. Tarimo ndak tarimo awak, sadar ndak sadar, itulah sinyal yang langsung aktif dalam diri urang awak tu. Kadang generasi kini ko, walaupun inyo ndak begitu banyak tahu tentang Minangkabau ko, walaupun inyo maraso ndak Minang banget gitu, tapi dengan inyo tu punyo darah Minang, hal itu tu, perasaan itu tu lah langsung tertanam di dirinyo. Karena nenek moyang awak dulu tu, majan raso malu ko emang bana-bana kayak dalam gitu, alah mandarah dagiang. Contohnyo lah, urang dulu-dulu tu bacarito, kalau sempat ado kamanakan tu mambuek masalah, yang disabuik urang dulu tu indak kamanakan tu doh, tapi langsung mamaknyo tembak sakali, langsung sukunyo tembak sakali. Weh, kamanakan si anu mambuek cabua di nagari tu ah, mambuek malunyo tu. Baa kok dak paja yang mambuek masalah tu dulu yang disabuik, baa kok mamaknyo, baa kok sukunyo. Karena urang tu tahu kalau urang awak tu punyo raso malu yang tinggi. Masalah surang bamasalah sadoalahnyo gitu. Inyo raso malu. Itu caronyo urang awak tu menanamkan moral, etika, adat istiadat dengan raso malu yang tinggi di Minangkabau dan alah mandarah dagiang sampai ka awak kini ko. Kini ko baa pulo padusi nan saraso. Padusi yang saraso ko lebih ka perasaan. Padusi ko menilai segala sesuatu tu dengan perasaan. Iko lebih ka perasaan yang dalam. Inyo bisa ikuik marasoan apo yang urang rasoan. Contohnyo, sempat ado tetangga sakik, tetangga dak makan, dapek kemalangan. Inyo dulu tu pai mambantu, inyo dulu tu pai manolong. Alun dima-dima nyo lai lah datang, walaupun inyo cuma mambantu dengan tanago sajo kan, tapi tetap ado perasaannyo tu marasoan apo yang tetangganyo rasoan. Apo lai dalam keluarga, sempat adiknyo sakik, sempat kakaknyo sakik, dunsanaknyo, karib kerabatnyo, alun dima-dima lai, diagiah tahu ndak diagiah tahu, selagi nyo tahu informasi tu, inyo datang, inyo tibo pai mancaliak. Mungkin ado juo raso-raso sakik ati lamo, mungkin ado masalah-masalah gitu kan. Tapi inyo bisa meredam samantaro, karena inyo marasoan sakik yang adiknyo rasoan tu, sakik yang kakaknyo rasoan tu, inyo bisa marasoan karena inyo tu sadarah. Itu bedanyo dunsanak jauah, dunsanak dakek. Ado dalam ati padusi tu raso saraso gitu. Marasoan apo yang urang rasoan, marasoan apo yang dunsanaknyo rasoan. Jadi, ukuran moral di Minangkabau, ukuran adat itu diukua dari raso malu, sopan santun, dan perasaan nan dalam.